Bismillahir Rohmanir Rohim. Dost ahbab, matte Muhammad Rohingya zati, mor ma bab, bab bái, assalamu alaikum. Ziín niki Mog bagi ókkol de asé, Bangladecór zobinor mazé nasibolla héndilla suzuk diyé, e Mog bagi híine Trailer AA híine Bangladecór armire de asé zokomi goijjé. Ar Bangladecór armire de asé héndilla ostor loi fire ókkol goijjé diriya. Tóile Mog bagi tin zon dóra háiye, óto tarare eri di félaibo, Mog bagi hé tin zonore eri di félaibo. Bangladecór armire mari félaiyé de óite gileyó Bangladecór hókumote de asé Bangladecór armi, Mog bagi lla honó ekkán action nai, Mog bagi lla honó ekkán de asé tará giya nai kiya, Mog bagi hoóde íba de asé tarálla Bangladecór hókumotolla buli strong boni giyé de etolla. Tóile e Mog bagi tin zon dóra háiye de híine, kintu Rohingya óito toratori crossfire ói zaito goi. Te Mog bagi de hétolla aijja Bangladecór armire héndilla ki zokomi gorónor baade, mari félonor baade Bangladecór armire, tóile Mog bagi hé tin zon zinda asé. Please subscribe to Hé tin zon zinda asé, kintu Rohingya óito hékkán crossfire, Rohingya hékkán crossfire ói zaito goi. Tóile acá gorí amar Rohingya zatiye buzí faijjó, Bangladecór hókumotor de asé, Bangladecór armire de asé, Mog bagiye de asé maijjé diriya, so. Beca beci cúkuriya, zedún bái inde koumor mofator mazé awaz dór. Alhamdulillah, onorar awazore Allaye zai no goríbo. Ek rati foijjonto ziyán hókolla awaz dór, híyanor ajor ókkol asé bái. Nizolla yó faida, koumolla yó faida, dinolla yó faida, beggún. Baki zin dalali gorer, tabbigiri gorer, hín dalali zaibo goi, tabbigiri zaibo goi. Yián kiyal goriba. Tóile dinore besa kina no goriba. Dinore besa kina goron mane ki? Foisa loiyóre besa kina ói zongói. Duniyar laloc loiyóre besa kina ói zongói. Musolmanor torika loi no solon. Híyanore din besa kina. Dinor hélaf goron, koumor hélaf goron, híyanore din besa kina. No sinir de añára wa. Tóile Allar hókum hákam maniyóre zetará solor, onorá añárar matár tac, onoráre honó din añára hóraf no hoiyúm. Zodi onorá hóraf hoiyé de óile, onoráttu maf sair. Zin dinor uore, dinor hélaf gorer, zahiri bahiri, te manúic inore onorá fatta no diba. Te cáhi alem ók goi, cáhi mastor ók goi, cáhi awam ók goi, cáhi nizor bái ók goi, nizor baf ók goi, nizor fua ók goi, fatta no diba. Yar fore zedún niki Rohingya koumor bútore alem asó, alemor nam diyé de beci beci asé, dari raikké lamba gorí, zubba gola diyé, ottú de asé gutor tufi tufi matát di fori turi banai de alem óiye de bout asé. Mogor híte alif be fúda no zane. Nomaz din raitor mazé ho rakat foroz yián fúda no zane. Tóile bái ain suk bandiyóre hodún Rohingyar nam di Rohingyar besedda asé. Yar age zedún madrasa goijjé, hín buzurg ók goi, zibá ók goi, hín beggún besa kina goijjé de, din besa kina goijjé de. Dalal ókkolore sáñt diyé, dalal ókkolottu foisa loiyé, tabbi ókkolore sáñt diyé, tabbi ókkolottu foisa loiyé, Please subscribe to jonnotor mazé gola diyé. Daily News Channel. Ek lombor beiman hín. Comment and share. Ehóno manúic alem saiba de. Kiyólla Rohingya koume de asé, alhamdulillah, Rohingya koumottú dinor muhábbot beci asé. Alem hoilé tíya zagói tará. Alemor nam diyóre beimani ham zinni gorér. Mujahidor hélaf zinni niki gorér. Hínore alem buzá no hoibá de. Jahel, dalal, tabbe hoibá de. Kiyá? Añáráre tará hóraf gorí félai de. E hottó zuddúre de asé, sólo usule bad dile mottor jonnotor mazé golai di. Hé madari cúttu ókkole añáráre hótom gorí félai. Añára hontú hontú añáráre hóraf goijjé, añára dinoré hontú hontú nuksan goijjé, íin añáráttu báfite sailé íin hóraf goijjé. Yá yó rifujir mazé zin beiman ókkol asé yá, híte Cáhe Muháddes ókkol. Guru baijjé hon baijjé uzu gorí félo. Tuáñra jihad híin Mogol loi lorai gorán foribó, Bormar loi lorai gorán foribó. Khuda ki kosóm gorí hoiddé. Tuáñrattú Mog loi lorai gorán foribó, Bormar loi lorai gorán foribó, honikka loi lorai gorán foribó. Tuáñrar bútore zin niki beiman ókkol uiththé, beimani hótom gorí félo. Zodi gorí faijjó de óile, tuáñr dece tuáñre mataibó. Ehón tuáñra añára nafak óiye de tolla. Dece dol nera di de. Dece nera di de. Honikka nera di de no. Etolla gumra óiti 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 eddúr giyé goi diba. Añára kessú no sinir, uttor duin húda no sinir. Etolla báiyain, onora húciyar beggúlun. Zine dalali gorér, tabbigiri gorér, híinore muúntu kessú no hoibá. Faiyó hótom gorí felibá. Dabor suwab faibá, dabor ajor faibá, kafer maijjé fán óibo. Te hétolla hoiddé, íinor duara añárar beggún de asé nuks ói aiyé diya. Ítara añára hóraf gorédde. Hé hétolla báiyain, ó mor báiyain ókkol, tabbe ókkol, dalal ókkol, zahir tabbe ókkol, dalal ókkol, zini bar mulukor mazé, lidaror nam mazé, elamdaror nam mazé, guru hon. Onora torika ín félai di félo. Añára zobinor malik zeddin no ói, eteddin bodmasi no goijjó, besa kina no goijjó. Aijja tuáñra zedún dahait banaiyó, fartir nam diyóre, eé, koumor dú hador, ín beggún tuáñra goijjó de. Ehón rifujir mazé ki hoór? Inisiyare Amerika loi zadde bóle, folana zagattú, folana zagattú. E tabber fuain, dalalor fuain, hodún de asé, Ruáingar cenel buli hoiyóre. Arkan Times hoiyóre de asé, uggúa hotá hoór diya, ei de dalalor fuain, ite yó de asé, rifujir tabbe fallaiya, rifujir fuain fallaiya ite yó. Please subscribe. Tottú Amerika loi zadde gelle híyan eçe bara giya gora forer, hoó forer. Comment and share. Tui Amerika zaibolla cúddu niki eçe? Sudir beimanor fua beiman. Hé? Amerika loi zaibolla cúddu? Decór mazé kengori lori loi, jan loi, mal loi, goli oro rait kengori loibi? Yián lana así de añára rifujir mazé. Eçe Amerika loi zadde híyan dahor. Ó beiman ókkol. Hé? Yián ki goródde, yá buzá zadde yiántun. Ruáingga koum alhamdulillah bodoli aiccé, Allar rasta mazé lamer, koumor ham gorér, hétolla, iín héçe no goríbolla. Oinno oinno de asé, baáror de asé, lalos gola di, ongori engori koum de munafek ói giyé goi. Foicá di kedde, Allar Rosul fore félaiye. Foicá, foicá faile din beggún besi felibo. Foicá faile dec no, ba nizor maa boinor foicá besi felibo. Héndilla besi dóro. Te hétolla mor báiyain ókkol, iín cúri diyóre koumore kibáfe decór mazé gola di fariyum, nize kengori zaiyum, nize kengori taawun goriyum, yiánor kucíc goró. Dec sára, raic sára, honó zagar mazé cánti no faiba. Honó zagar mazé cánti no faiba de. No tuáñr koum boni no fariba. Tuñí koum boniyóre zedin de asé, raic loi, giya loi fariba, aiyó duniyar mazé beggún cánti faiba de. Tuáñre dec sára, koum sára banai félaiye. Te hétolla nizor right olla, hók olla, beggúne mehénnot goille, tuáñrar añára matár taj maniyum. Híyar fore ze honó ki, kiba muháddes ók goi, alem ók goi, zalem ók goi, ziba ók goi, zodi hélaf goródde óile, hítare théngor tole diyóre pecáf gorí diyum. Beggúnor hotá hín hoiddé, añí háliga no, beggúnottún amol híyan gorá foribó. Zodi gorí farodde óile, kamiyab ói fariba, añí gorí taimor mazé. Allaye beggúnore hedayet douk, buzíyóre amol gorí solibolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.